Falling, and listen what we are causing. We are now falling, and listen what we are causing. We are now. Puissant duc de Lancastre, je viens à toi de la part du découronné Richard, qui de sa pleine volonté t'adopte pour héritier et remet son auguste sceptre en la possession de ta royale main. Monte sur le trône que tu hérites dès à présent, et vive Henri, quatrième du nom. Au nom de Dieu, je vais monter sur le trône royal. Qu'on aille chercher Richard, pour qu'à la vue de tous il puisse abdiquer. Nos procédés ainsi ne seront pas suspects. Je vais être son guide. L'ordre qui est ici arrêté par nos ordres, donnez caution de vous présenter au jour désigné. Nous devons peu à votre affection, et nous comptions peu sur votre concours. Pourquoi suis-je mandé devant un roi avant d'avoir secoué les royales pensées dans lesquelles je régnais? J'ai à peine appris à insinuer, à flatter, à saluer et à plier le genou. Donnez à la douleur le temps de m'initier à cette soumission. Mais je me rappelle bien les traits de ces hommes. N'étaient-ils pas à moi? Naguère ne me criaient-ils pas tous salut? C'est ce que Judas cria au Christ. Mais lui sur 12 trouva 11 fidèles. Moi sur 12 000, pas un. Dieu sauve le roi. Est-ce que personne ne dit « Amen » Suis-je à la fois le prêtre et le clerc? Eh bien, soit. Amen. Dieu sauve le roi, quoique je ne sois plus le roi. Et Amen encore, quand le ciel voudrait que je le fusse toujours. Pour quel emploi m'envoie-t-on chercher? Pour accomplir de ton plein gré ce qu'une majesté t'a fait offrir. La cession de ta dignité et de ta couronne à Henri Bolingbroke. Donnez-moi la couronne. Là, cousin, prends la couronne. Je la tiens de ce côté, tiens-la de l'autre. Maintenant, cette couronne d'or est comme un puits profond auquel sont attachés 2 seaux, remplis l'un après l'autre. L'un vide, s'agitant sans cesse en l'air. L'autre, en bas, disparu et plein d'eau. Le seau d'en bas plein de larmes, c'est moi, abreuvé de douleur. Le seau qui monte, c'est vous. Je croyais que vous abdiquiez de votre plein gré. Ma couronne, oui, mais mes chagrins me restent. Vous pouvez me destituer de ma gloire et de ma puissance, mais non de mes chagrins. Je suis toujours roi de cela. Vous me transmettez une partie de vos soucis avec votre couronne. Vos soucis, en s'augmentant, ne m'enlèvent pas mes soucis. Ce qui fait mon souci, c'est la perte de mes vieux soucis. Ce qui fait votre souci, c'est le gain de nouveaux soucis. Je garde les soucis même que je cède. Ils suivent la couronne, et pourtant, il me reste. Êtes-vous consentant de renoncer à la couronne? Oui et non, car je ne dois plus rien être. Non, non, car je renonce pour toi à être ce que je suis. Remarque maintenant, comme je vais me dépouiller. Je retire ce lourd diadème de ma tête, ce sceptre incommode de ma main, et de mon cœur l'orgueil du pouvoir royal. Avec mes propres larmes, je me lave de l'onction sainte. De mes propres mains, j'enlève ma couronne. De ma propre bouche, j'abjure ma dignité sacrée. De ma propre voix, j'annule tous les serments de fidélité. J'abdique toute pompe et toute majesté. J'abandonne mes manoirs, rentes et revenus. Je rapporte mes actes, décrets et statuts. Que Dieu pardonne tous les serments violés envers moi. Que Dieu maintienne inviolables tous les serments à toi prêtés. Qu'il ne m'afflige plus de rien, moi qui n'ai plus rien.
et qu'il t'exauce en tout, toi qui as tout acquis. Puisses-tu vivre longtemps assis sur le trône de Richard, et puisse Richard être bientôt couché dans un trou sous la terre. Dieu sauve le roi Henri, c'est le vœu de l'ex-roi Richard. Ainsi je joue à moi seul bien des personnages dont aucun n'est content. Par moments je suis roi, alors les trahisons me font souhaiter d'être mendiant et me voilà mendiant. Alors l'écrasante misère me persuade que j'étais mieux, étant roi, et me voilà redevenu roi. Mais immédiatement, je songe que je suis détrôné par Bolingbroke et aussitôt, je ne suis plus rien. Mais, quoi que je sois, ni pour moi, ni pour aucun homme de cette humanité, il ne saurait y avoir de satisfaction avant ce soulagement suprême, l'anéantissement. Qu'entends-je de la musique? Oh, observez la mesure, comme la plus douce musique est aigre quand les temps sont manqués et les accords non observés. Il en est de même dans l'harmonie des existences humaines. Ici, j'ai l'ouïe assez délicate pour reprendre une note fausse dans une corde dérangée, mais dans le concert de mon pouvoir et de mon temps, je n'ai pas eu l'ouïe assez fine pour discerner les temps manqués.